Ay Ameɣlal a Ṛebbi-nneɣ, ay d amanag yisem-ik di ddunit merra. Tesbeddeḍ tageldit-ik nnig n igenwan. Seg imi n warrac d wid iteṭṭḍen, treṣṣaḍ tazmert-ik ɣef ddemma n yixṣimen-ik, iwakken ad tesgugmeḍ aɛdaw d bu ttaṛ. Mi ara muqleɣ ɣer igenwan-ik, ccɣel n ifassen-ik, aggur d yitran i treṣṣaḍ. D acu-t wemdan iwakken ad t-id-temmektiḍ, neɣ mmi-s n wemdan iwakken ad terreḍ ddehn-ik ɣur-s? Terriḍ-t drus kan ddaw n Yillu, tesselseḍ-as taɛeṣṣabt n tmanegt d ufeǧǧeǧ. Tefkiḍ-as leḥkem ɣef wayen i xedmen ifassen-ik, terriḍ kullec ddaw iḍarren-is, am wulli am yezgaren akken ma llan, ula d iɣersiwen n teẓgi, leḍyur n igenni, iselman n lebḥer d wayen akk iteddun di lqaɛ n lebḥur. Ay Ameɣlal, a Ṛebbi-nneɣ, ay d amanag yisem-ik di ddunit merra.